Cä pal nhiam cä baŋ teni ca kam Pastor Peter Guandɛɛŋ. Kɛ bɛ yuu pal kɛ pal nhiam mɛ pal nɛ. Lo̱c kɛ tɛth Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ɣöö cäŋkä 15 kä pay 1 rɛy duun ba dhɔk 2020 ciɛ jakä bak kui̱da cakɛ buay dunɛn. Lɔc tɛth mi di̱i̱t gua̱di̱n kɛ ɣöö cikɛ rɔl gua̱th kɛl tämɛ. Kä cikɛ mat kadu min ben kui̱ kiɛɛr. Tämɛ teni kɛl kɔ kɛ jɛn thaak mɛ bo̱th nɛy rɛy pal lätdu gua̱di̱n kɛ ɣöö bak cu guɔ̱ɔ̱r cuk. Yet diaal kɔn ba lät. Ja̱ŋ kɛ kɛ ɣöö ley ni kɛ gɔɔyä kɛ ɣöö keny nyin ku. Puɔth kɛn mal bek kɔ kä bi puɔ̱ny kɛn luth te kɛɛl kɛ ciötdu, ciöt Gat ni Yecu Kuäär Kuäär. A Kuoth ciaŋ bi nhiamdu. A Kuoth gɔɔyni, cakɛ rɔ yuɔr piny nhiam, ni dueeri ci rɔ ŋi̱th, moc kɔ mal kɛnɛ nhökdu. Amen. Kuoth min gɔaa, nyin wee ciaŋ ciaŋ kɛ riɛk ni thuɔ̱k, ba tëk rɛydu. Ciöt Yecu Kuäär Kuäär. Baibol dee kɔn jɛn Baibol nhiam nɔ. Baibol rɛwdɛ. Malaki. Baibol Malaki ciök 3. Riɛt in bäkɛl yɛn bɛ wä cuɔ̱ŋ kä riɛt 7. Ram in nhiam ɛn bi rɔɔd jiɛc kɛ Baibol dit. Peter Wi̱can Col. Malaki, ram bi rɔɔd jiɛc kɛ jɛ, Simon Taidor Kɛt. Kä bok ni Malaki, ram bi rɔɔd jiɛc jɛ, a dämandan ni Simon Taidor Kɛt. Bia yuk ben nhiam. Banɛ ji̱ jek kiɛm ni ca lar lɛt palkɛ. Baibol te kɔn thi̱n, ɛ jɛn Baibol dit. Dit cio̱k 126. Kɔn kulɛ ka̱n kä riet in kɛɛliɛn bɛ wi̱i̱ cuɔ̱ŋ kä 6. Ɛ mi ci yɛn ɛ jek banɛ wä rɛy kuën kädɛ. Ɛ ni kä tha̱a̱ŋ ni nhial pal kɛ kui̱ lunyä nath jɔk. Mëë ci ji̱, mëë ci Kuoth Nhial pɛɛc luɔ̱c kä Dhayɔn. Cuɛ ce̱tkɛ mi läk nɛy ni läk kä kä. Cuakɛ to̱k dɔl. Kä cuakɛ diit tɛth kä lɔaac kiɛt. Kä cu dör ti kɔ̱ŋ ruac wäkɛ. Kä ci Kuoth Nhial kɛ lät kä ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ci Kuoth Nhial kɔ lät kä ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Kä cu lo̱ckɔ tɛɛth. Lunyni kɔ gɔɔy mëë tekɛ kɔ ni wal lo̱o̱k Kuoth Nhial. Ce̱tkɛ waŋ ti̱ni mi lo̱ny kä Negeb. Kä nɛy ti pi̱th kɛ mer bikɛ bel ŋɛr kɛ tɛ̈th lɔaac. Kä nɛy diaal tin jäl kɛ wiaa tin jäl kɛ kuɛy ti wa piɛth bikɛ ben cieŋ kiɛt kɛ diit tɛth kuɛ lɔaac. Ɛ kapkɛ wäth bɛɛl kɔn i̱ cuɔ̱ŋnɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Jɛn Baibol Malaki, page 828. Malaki ciök 3 wala riɛt 6 wec cuɔ̱ŋ kä 12. Tha̱a̱nydɛ. Thop walwali. Kɛ ɣän Kuoth Nhial cä rɔ gɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn gaat Jekɔp, kanɛ thuɔ̱k yɛn diaal. Nikɛ ni̱n guuri cua rɔ ri̱t kä ŋuɔ̱tkä. Kanɛ kɛ tit kä täämɛ luɔ̱nyɛ kä, kä bä luny kä yɛ. Ruac nɛn Kuoth Nhial la ruëëc ɣɔaa. Kä cua rɔ wee bakɔ luny jɔk i̱di? A dee raan Kuoth ku mac? Kä ŋotdɛ mac yɛn ɛ. Kä cua rɔ wee dee nɛy Kuoth mac i̱di? Mac yɛn ɛ kɛ walwal kɛnɛ muc. Kä cä yɛ lam kɛ ɣöö yɛn do̱r kɛɛliw mac yɛn ɛ. Nöŋɛ walwal diaal duel tɔ̱wä kɛ ɣöö bi mi̱eth te rɛy luaakdä wanɛ ɣä. Mi cän wur nyini nhial bi lɛp a bä yɛ moc ti ŋuan ti gɔw nun. Ruac nɛn Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa. Kä cä kɔm bi jakä camkɛ, jakä camkɛ bɛɛlkun, kä bi jɛnkun dee kuiɛr. Ruac nɛn Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa. Kä bi döt diaal yɛ cɔl i̱ puɔ̱th kɛ ɣöö bi mundun a mun mi gɔaa. Ruac nɛn Kuoth Nhial ruëëc ɣɔaa. Nɛmɛ ruac Kuɔth. Kɛ puɔ̱ny bɛ te Kuoth. Kɛ puɔ̱ny bɛ te Kuoth. Kɛ puɔ̱ny bɛ te Kuoth. Yecu ri na cuŋä kɛn diaal. Thok. Yecu Kritho ya ben ya cuɔ̱ŋ nhiamdu. Yecu Kritho ya ben ya cuɔ̱ŋ nhiamdu. Yecu Nɛy tin ciöötkiɛn cop käk kɛ nɛy ti cop bärɔw. Naath ti ci ben ŋänɛ bärɔw päl rɔɔdu piny bɛ gɔaa. Yɛn nɛy da̱ŋ bärɔw cä yɛ mat kɛ minit ni bäkɛl. Nɛy da̱ŋ bärɔw ca yɛ ka̱m minit ni bäkɛl kä rɔ̱diɛn, mal ɛ ben kɛ pɛ̈thdɛ. Kɛ nhiam lar ni ciöötdu rɛwdu la lar ni min ci tɛth kɛ lɔcdu. Ɛ ciötdu kɛ nhiam, bi tɛth lɔaac bi cu lat. Kamɛ gaat thi̱n, kamɛ gaat thi̱n, kamɛ gaat thi̱n. Ɛ jɛɛn ɛmɔ kamɛ nhiamdiɛn. Ɣöö ram ɛ nhiam kɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Jɔ̱ɔ̱n Jɔɔlam. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n Jɔɔlam. Rɛwdɛ. Rɛwdɛ. Ji̱ mi̱th Bi̱i̱l Col. Ji̱ mi̱th Bi̱i̱l Col. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn. David Obum. David Obum. Ŋuandiɛn. Ŋuandiɛn. Peter Gatwiu. Peter Gatwiu bä. Dhiecdiɛn. Dhiecdiɛn. John Gatang. John Gatang. Bäkɛliɛn. Kɛ bäkɛliɛn bä. Mary Nyatuaŋ. Mary Nyatuaŋ. Bärɔwdiɛn. Bärɔwdiɛn. Math Nyawar. Math Nyawar mut. Kɛnɛ ci rɔ̱diɛn lar. Kɛ nhiam ɛmɛ ŋot tëë nɛ tɔn ben. Pastor Gatkuɔr jɛ ɛn tëë mi tɔt ben lar. Bia kulɛ ben yɛn ɛ tɔn. Kɔn walɛ nɛmɛ ruac kɔn kɛ mi ba naŋ kui̱ yiër thɔŋ mi. Nɔmɔ bɛ te thi̱n. Mɛni gaat kɔn. Bi kɛn jiäk bä. Kä mɛni gaat gan kɔn bä dee kɛn jiäk. Kɛ ku kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ kawani la bä rɛydan gua̱a̱th ɛmɛ. Tëë te kä Malɔw. Diɛ wecɛ wun miɛl ɛ jɔc mi kawai. Cɛ na thur ni dan. Kɛp ɛn nɔmɔ. Gat riɛ kap kɛ la dhɔɔl mëëdan. Cikɛ la dɔŋ bɔk dɔŋ kɛ rɛn ja̱ŋ. Ci thurdiɛn mi ben cɛ ŋa̱tdiɛn mi ben. Ka̱thidiɛn. Bab in gui̱c nikɛ mɛn dee kɔn cikɛ a dɔŋ ni di̱t bä. Kä kɛ nyier mëëdan. Inɔ nɔmɔ ca thukɛ. Go̱rɛ ruac mi gɔaa mi banɛ rialikä gɔaa. Min kualɛ ben kɛ nhiam ŋäcɛ. Jɛn ni bi raan ciötdɛ lar. Ciɛn tämɛ ciötdä. Ɛn Peter Gatwec Köör. Ɛn gua̱a̱th ɛn latdä thi̱n. Kɛn ciöcni da̱ŋ rɛw tëë Pilual Ala̱ny Ciöc kɛnɛ Koko Ala̱ny Ciöc. Min dee lar yɛ kɛ nhiam. Ɛ jɛn ɣöö dee yɛn Baibol jek. Kä jek Korinth cio̱kä 13 riɛt in 1 bä wä cuɔ̱ŋ kä riɛt 7. Tin kɔn cɛ lat thi̱n. Bia kɛ cu jek. Mëë ni thuɔɔk kɛn diaal dɔ̱ŋ dee nɛmɛ thuk. Bi yɛn kɛ cu jek kɛ yiër. Yɛn kɔn in la dämanikɔ. Cɛ lo̱c kɔ tɛth bɔ lo̱ŋ yɛ. Kɔn walɛ nɛmɛ ket mi̱th ɛmɛ cɛ tekɛ cieny. Cɛ ilɛt tekɛ ket mi̱th ni wen. Kɛ ɣöö cakɛ luar rɛy ket mi̱th kɛn ɛmɛ walɛ nɛmɛ. Ɛnɔ. Kɛ gua̱a̱th yɔp bä bi congregation. Ɛn kula luäk da̱ŋ rɛw ɛ ti. Bi kɛn ta̱a̱ nan ci cop kɛ ŋɔaani riɛk kɔn bi kɛn riɛt lar thi̱n. I̱ yɔp kɛ gua̱a̱th. Ci lɔcdä tɛth kɛ congregation du, ji̱n Reverend Peter Köl. Kɛ ɣöö cɛ la̱t mi gɔaa cɛ la̱t kɛ ruɔ̱n walɛ kɛn ɛmɛ. Cɛ di̱k kɛn i̱ jakä lɔr, amäni pastor bä, elderi, cikɛ lɔr rɛy ket mi̱th kɛn ɛmɛ. Amäni kuayni, inɔ. Kɛ riɛl inan tekɛ ni wän, cɛ yio̱w ɛmɛth, inɔ. Jɛn in gua̱a̱th inan dee te lɔcdä lar thi̱n, kɛ mi ni̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Yɔ mi cɛ tekɛ gua̱a̱th bä, mi ci ka̱th lɛ cuɔ̱ŋ ɛmɛth, dee ni lɛ wä rek thi̱n. Bi com ni cuɔ̱ŋ nɔ kɛ ciöt Yecu Kritho. Gua̱a̱th cieŋ thi̱n. Gua̱a̱th cieŋ thi̱n rɛy wec ɛ Pilual Ala̱ny Ciöt Lualdi̱n. Täämɛ lɔcdä tɛth ɛ puc ji̱n kuäärä Kuoth kɛ ɣöö ci kɔ mat. Kɛ gaatkɔ ti ci jiɛɛn kä kui̱c nɛy ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ tëk gua̱a̱th cikɛ wä thi̱n. Ɛn täämɛ ciɛ lar ɛn ɣöö na̱n nyuɔth ɣɔ̱ŋ. Cikɛ luɔ̱ɔ̱c. Ɛn täämɛ cikɛ ben rɛy wec ɛn wanɛ. Cɛ cu gɔaa cakɛ rɔ liŋ akɛ. Walɛ lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ nɛy ka lät ɛ bɛc ni wen cikɛ luaar kɛ ɣöö cia kɔ liŋ. Ɛn wut ruac kɛ yɛmɛ ɛn Jɔ̱ɔ̱n Jɔk kä Pilual rɛy wec ɛn wanɛ kua di̱n. Ji̱n kuäärä Kuoth buɔthkɔ. Ɛn thiecä ji̱ kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö gaat ki̱i̱r diaal cikɛ wä mat ɛn gua̱a̱th mi. Ɛ kɛ cieŋ ɛ la gaat ram kɛ gaat jiök kɛn gaat Mathia̱a̱ŋ kɛ gaat kuɔn. Ɛ kɛ cieŋ ɛ la kɛl gaat ji̱ kɛny. Tën rɛydun thiäŋ ɛ nhök. Gua̱di̱n. A kä woc ɛ diɛɛr kä woc di̱t lɔaac. Kamnikiɛn ɛ kä nhɔakɛ rɔ ala puɔ̱ny kɛl. Tëë Bayböl kɛl mi tɔt mi lɔc tɛth jɛ ko̱o̱p bi yɛn ɛ kuɛn. Lɛ tet Jɔ̱ɔ̱n ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ni kä 6. Bia kuɛn bi yɛn mɛn thi̱n bi yɛn ɛ jek yɛn gaat kɔ te ruɔrɛ tin ci wä kui̱ ro̱o̱l mi ken gua̱ndɔɔŋni kɔ jɛ kɔn la̱a̱n ɛ. Nhɔakɛ rɔ ala gaat ram kɛl. Täämɛ gaat ji̱ gɛy ti̱ti̱ te kɛɛl kɛ yɛ ti. Nhɔakɛ rɔ ala puɔ̱ny kɛl. Palɛ cieŋ diaal li̱liŋ yɛn ɛ kɔ. Ciaŋ ëë wal cɛ duɔth kɛ gɛri mëë ci wä. Ciaŋ ɛmɛ ɛ ciaŋ mi rɛl rɔ. Ɛ täämɛ jɛn in dee la̱r yɛ yɛn gaatkɔ. Cuɔmɛ rɔ kä ta̱yɛ kɛɛl kɛ mänkun. Kä liacɛ kɔ. Kɔ naath in ci duɔth ɛn wanɛ kɛ ɣöö ca kɔl ɛ luäŋ. Thilɛ mi luäŋ ɛ ri̱ni. Bi Kuoth yɛ bo̱o̱th ɛmɛn ɣöö yɛ kɔl ɛ mat. A puɔth te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ rɛ kɛɛl ɛ kɔn wanɛ kɛ ciöt Jesus Kuäär in di̱i̱t. Kɛ nhiam. Ɛn min bä la̱r bä jɛn bi jääny rɛy ruac min daan canɛ ji̱k. Jɛn ɛn wut in daan ɛn thuɔ̱ɔ̱rkɛ kuël la̱ŋ. Ciötdɛ ca lɛ ji̱ mi bi̱i̱r col. Ɛn elder kuël la̱ŋ kiɛ Pi̱l Lual kɛɛliw. Ɛn jɛn in dee lar kɛ nhiam mi lar ɛ wutdɛ. Kui̱ Baibol ŋä bia jiäkni jɛ bä. Täämɛ ji̱ gua̱a̱th ben kɛ ɣöö la lar na puathkɛ ci ji̱ kumɛ lɛ puëth kɛ kui̱ pär biɛl ɛmɛ. Ci kɛn go̱r ɣöö bi lɛr nɛy bɛ wä bɛ pär biɛl naŋ. Baibol in bia jiäk in täämɛ. Ɛ Baibol Hebrew, ɛ Baibol Pilipai cio̱o̱k 4. Ni wi̱c cio̱o̱k ɛ bɛ̈th kɛɛliɛn wi̱c cuɔ̱ŋ kä 7. Bi yɛn jiäk min cɛ lar thi̱n. Ruac la̱t ɛn ɛmɛ cɛ lar ruac la̱t. Bi yɛn jiäk bi yɛn kuɛn kɛɛliw tɛ lo̱ckɔ. Bia cu jiäk inɔnɔ i̱ ciöt Yecu Kritho. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ la ci lɔcdan tɛth kɛ ciaŋ walɛ kä. Riɛt ɛmɛ kɛ nhiam dee lar kɔn. Ɛn ɣöö ci lɔcdan tɛth kɛ ciaŋ walɛ kä, kä dee gan manä kɔn tin te kui̱ yiër dee kɛ lar mal. Ɛ ɣöö dee luɔt ben kädan ɛn wanɛ. Ɛ ɣöö ni raan kärɔadɛ kɔn i̱ tin ja̱l cop ɛn walɛ kä kɔn. Ɛn ɣöö luɔt ben kädan ɛ ɣöö ŋu? Ɛn raan kärɔadɛ diɛw jɛ ŋɛɛcɛ. Ɛn ɣöö ŋi̱ci jɛ biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö luɔt ben kädun gua̱a̱mɛ tëëkɛ luɔt. Ɛ ci ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ lɔɔl kɛ kui̱ raar. Ɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn gat Yecu Kritho kɛ ɣöö jɛn kɔn rɔ̱dan la mat kɛ jɛ mɔ kɛ lä diaal kɔn la lua̱ŋ kɛɛl. Ɛn tämɛ dee lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn gan manä kɔ tin te raar kui̱c mi tin te kui̱c bäp diɛ thɔŋ mi. Kɛ nhiam dɔ̱ŋ dɛn ɛ lar mal ciötdä cualɛ David Waw Bum ciɛ min cia liŋ mi naan gɔaa. Ɛ ɣöö min dee mat thi̱n ciɛ tin ca lat gua̱a̱r tin ci ruacni wän. Ɛ ɣöö kɔn kɛɛl kɛ yɛ. Ma mi ce̱tkɛ ɛn tɛ lot ɣöö ta̱a̱ maar kä dam ëëdan ëë ci kɔn ɛ tok, mäni walɛ lot ɣöö kɔn ɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö walɛ ɛ kɛn i̱ diaal tin ji̱ bun kä Kuɔth thi̱n cia guic. Lot ɣöö ɛ kɛn ci nyuur thi̱n kä lɛr kɛn yɛ mal. Ɛ ɣöö nɛ lot ɣöö gua̱a̱th in te yɛn thi̱n ro̱l mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn wecdan ɛn ɛmɛ. Ɛ ɣöö kɛn ŋɔak diaal in go̱rkɛ kɛ kui̱ nɛɛni Kuɔth. Lot ɣöö ɛ ɣöö bi Kuoth yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ rɛy cieŋädun. Nɔmɔ jɛn dee com yɛ mɔ ko̱o̱ kɔn kɛɛl kɛ yɛ gua̱th mi diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Nɔmɔ ɛ jɛn ɣɔ̱ŋ dee riɛt ɛ pɛk thi̱n ɔ, radiɛn bi ben. Wa gat wi̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p. Rɔ moc dit kɛl. Ɣöö ca lar a ca lɔ luɔc jɔk. Dɔ̱ŋ bɛ yuɔth thiak. Ka bɛ nɛ. Ɔ, gɔaa ɛ. Ɛn tɛmɛ ni mɛ mac bä dɔ̱ŋ kui̱. Ɛn tɛmɛ ni mɛ ci lɔcda tɛ lɔc ɛmɛ dee nɛ kulɛ lar ɛ walɛ. Ɛn tɛmɛ ni mɛ ci ji̱ kumɛ na puɔth kɛ thurbil jɔk mi. Cɛ nɛ nyɔk kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Tɛ lɔc in dee nɛ lar. Dee nɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Tin gɔw tin ci yɛn kɛ lät kä nɛy. Dee nɛy kɛ la̱t yɛ. Ɛn täämɛ nɛmɛ kɔn ci nɛy lɛ nyuur piny ɛn täämɛ. Mëë pal nɛy ëë cakɛ lueek ɛ ti la̱t pal nɛy piny. Ci yɛn nɛy cu luäk ɛ kɔmni ci lo̱c kɔ tɛɛ. Ɛn walɛ la nɛy ki̱rmi̱th ɛ läth kɛ thɔ̱a̱r kɛnɛ lia̱a̱c. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ nɛmɛ yio̱w ci ɣɔ̱k bɛl. Ɛ täämɛ nɛmɛ thilɛ yio̱w ti lɛl kɔk yaŋ ɛ ba jek. Ɛn walɛ ci yɛn ki̱rmi̱th luɔc gua̱a̱thdɛ mëë la la̱t kɛ jɛ mëëdan. Ci lo̱c kɔ tɛɛth cakɛ nak ɣɔ̱k ɛn walɛ ɛ tɛth lɔaac mi ro̱ŋ. Ŋɔak diaal in ci duɔth wi̱i̱diɛn. Cakɛ kɛ lät ŋɔaani ti gɔw ti bi yɛn kɛ ben jek kɛ bendun ɛmɔ. Kä täämɛ nɛmɛ ca kärɔɔni ti cu kɔk. Ci nɛy pal ɛ la na walɛ kɛ kui̱dun. Ci lo̱c kɔ tɛɛth. Tɛth lɔaac ɛmɛ. Bi Kuoth ɛ jakä rɔm ɛ jɛ rɛydan. Maran ɛmɛ cɛ bi da̱k. Banɛ da̱p gaat. Ɛmɛni cäŋ ɛ wä ɣɔw guut. Bɛ te thi̱n inɔ thilɛ mi biɛ kɛk. Kuoth in ci kɔn moc köön nɛk. Bɛ te thi̱n i̱ ciaŋ ɛ thil diw. Yɛn pa̱nykun. Nɛmɛ bi Kuoth ɛ cuɔl yɛn kä kuɔ̱r. Tɛth lɔaacda kɔn nɛy diaal ɛ ti mɛ dholi ti nyin tiɛtni. Bi Kuoth ɛ cuɔl yɛn kä kuɔ̱r. Bi lätkun diaal gɔaa. Ji̱n Pi̱tɔr Kööl Däär. Gat gan Mathia̱a̱ŋ. Ci lo̱ckɔ tɛɛth yɛn David Ruɛy. Ci lo̱ckɔ tɛɛth kɛ yɛ kɛ yɛn gaat Ki̱i̱r yɛn diaal ɛ tɔ̱. Kɛ nɛɛkun in bo̱o̱r in tekɛ yɛ kɛɛl. Min mat kɔn banɛ jɛ ŋa̱c yɛ ciöt Kuɔth. Banɛ Kuoth ɣɔ̱k kun ta̱yɛ rɛy palkä kɛ kui̱da kä bakɛ pal kɛ kui̱dun kɛ ɣöö bi Kuoth kɔn röm. Ɛ jɛn in dee la̱r kɔn nɔmɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛ täämɛ ci duɔ̱ɔ̱r ciötdä. Ciötdä la ja̱ la̱rä. Ɛ mäni ka̱rä kɛ li̱w. Kɛ ɣöö bi raan ɛ cuɔ̱ŋ ŋa̱c yɛ jɛn ka̱r in ta̱a̱ thi̱n nɔmɔ. Ca lɛ loc ɛ thäär naath yɛ wa̱a̱ ɛ liak. Kɛ ɣöö nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ti nyin ŋuan. Kä guiecä yɛ ciɛ liak la̱rä ni ka̱r in ta̱a̱ thi̱n. Ɛ täämɛ nɛmɛ bä ku la̱rä ciɛk. Mi ɛ jɛ ma wä wä ma bɛ cu tey nɔ. Täämɛ nɛmɛ ciötdä. Ca lä Pi̱tɔr Mut Wi̱i̱w. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Mal kɔn. Täämɛ gɔaa. Mal yɛn ji̱ kuec kiɛɛr. Täämɛ kɔn ci Kuoth kɔn mat. Kuoth cɛ kɔn mat ciɛ ji̱n Peter yɛn ɛ elder Puɔl bi diit. Cäŋ ëëdan ci kɔn ruac. Mëë yur yɛn a yio̱wdɛ cäŋ ëëdan. Mëë kɔn ruac ci kɔn ri guic. Ruac kɔn rɛy jam. Ɛn walɛ bä cä yɛ jiɔk mëë cäŋ ëëdan kɔn banɛ lɛ ŋɔ̱a̱ŋ bä banɛ rum. Ruac kɔn rɛy jam ɛ täämɛ kä bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bä banɛ jiäk. Tëë cäŋ ëë yɛn kɛ ŋun. Cakɛ bi lät ŋɔak kɛn diaal kä cakɛ da̱a̱p wä pek ëë lät yɛn ɛ. Kɛ ɣöö yɛn a jiök i̱ tuk ŋakni tin jiäk tëëkä ti ka̱m ji̱ tëë täämɛ. Ku wä la̱t ɛ gɔaa. Ɛn cakɛ bi la̱t wä i̱ pek ëë yɛn a lar. Min dee wä la̱r yɛn ni ɣöö nɛnɛ cäŋdan cɛ jiök bi Kuoth yɛ yuɔp ɛmɛn mi canɛ rum. Kiɛn ɛ bi yɛn kɛ jiäk cuɔ̱ŋnikiɛn. A walɛ yɛn kulɛ ro̱ŋ. Cäŋ ëëdan ëë ba̱a̱k ɛn dee kɛ kulɛ gɔ̱a̱r piny kɛn tëë cä kulɛ nööŋ. Dee nɛmɛ la̱th ɛ gua̱th ɛ dee nɛmɛ la̱th gua̱th ɛ walɛ dee kɛ naŋ. Kä dee kɛ dua̱c kɛ computer. Ɛn täämɛ ka̱n kulɛ dua̱c. Kä bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bä bakɛ liny bi yɛn kɛ bɛ jiäk bä kɛ ben nun kɛ mal. Mal kɔnä. Ɛ jiɛn dee la̱r yɛn ɛmɔ. Ɛn cakɛ nööŋ kä cakɛ bi la̱r ɛ gua̱thkiɛn. Thil mi bi yɛn ɛ liŋ. Kɛ ɣöö tëë yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱kä kɛ ti ci bɛc. Yɛn kɛ la̱t. Cäŋ liŋ yɛn ŋɔak. Yɛn lar cäŋ liŋ nɛy ŋɔak. A kä ci lɛ yɛ tëëni. Ciɛ ben kɛn täämɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee lɛ diw thi̱n. A jiɛn dee lar jiɛn elder. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan ciɛ cuɔm. Ciɛ jiök tëë ni bikɛ da̱a̱k kä tëë mi bi wä te diw. Yɛn ɛ gat wi̱i̱w. Täämɛ thilɛ mi ci lɛ ka̱m report kä nɛy. Bi yɛn kɛ dhil cä kɛ cakɛ la̱th gämɛkiɛn tëë yɛn kɛ ŋun. Kɛ täämɛ cä bi lät kɛ nyuakä kɛ. Kɛ thil mi lɛ la diw. Ki̱r mi̱th. Cä bi lät kɛ ki̱r mi̱th kɛ. Cä tin dee thum ni wän kɛ ɣöö ni wän la thua̱r wi̱i̱ a gɔ̱r kɛ thua̱r la gɔ̱r. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛn elder John Ga̱a̱c Taŋ. Kä Pi̱l Luaar. Ɛn ɛ Galilee. A gua̱a̱ra bo̱o̱th kɔn, bo̱o̱th kɔn kɛn da gua̱a̱ra bo̱o̱th kɔn. Ɣɔw kɛɛliw tëëkɛ ɣɔni diaal. Ti kɔ guic kɔ yɛn kɔ min ni kɔ. Kɛ ɣöö thilɛ kɔ luaŋ ni ji̱n. Jɛn tëëkɛ yɛn ni ciaŋ ɛn bo̱o̱tha. Mi tëë Kuoth gua̱ndan. Yɛn ni pälɛ ɣɔ̱kɛ rɛydan. Thilɛ kɔn luaŋ kɔn diaal mi ŋa̱c kɔ. Ji̱n nyuuthi kɔ nyin ɣɔ̱a̱ rɛydan. Ji̱n ŋäc min go̱o̱r kɔn rɛydan. Kɛl mi no̱o̱ru riɛŋ ni ɣɔ̱a̱n kɛn. Cäŋ ɛ gua̱a̱th mi kuer guɔ̱r kɔ ji̱. Yɛn kuaydan li̱w dee gulɛ kɔn. Cieŋ loc kɔn kɛ ŋa̱th kɛnɛ liak. Nööŋdun kɛɛliw biɛlikun diaal. Gua̱a̱th mi ro̱ŋ mi ci dee nyuɔ̱th. Ji̱n moc kɔ i̱ liɛŋ dakä gäŋdan. Thilɛ kɛl mi dee nöök dee bath. Dee lar tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ thilɛ ram dee nhökdɛ bath. Ram mi nhɔk Kuoth ci nhökdɛ dee bath. Thilɛ kɛl mi dee duɔth kä Kuoth. Kuoth puɔ̱nydɛ ŋäcɛ yɛ. Kɛ ɣöö ram mi ŋäc Kuoth, ŋäc Kuoth ɛ. Dee lar tɛ̈th lɔaac kɛ kui̱dun. Kɛ ɣöö lät in lät yɛn kɛ ca jiök ni yɛ kɛ tet. Tuɔɔkɛ ni lɔcdan ɛn ɣöö bä la̱t mi gɔaa la̱t. Ɛ jɛn in dee thiec Kuoth kɛ kui̱dun. Ji̱n Peter Köl. Yɛn ɛ la̱t Kuɔth in lät yɛn kɛ la duel Kuɔth in jadid in ci nɛy luäk. Kɛ David in ci yɛn ɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac in dee lar nɔmɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ciötdä ɛn Mɛri Nyaŋ ɛ tɔ̱a̱ŋ. Kuëë La̱ŋ kä Galilee kɛ ɣöö bi läätdun ɛmɛ ciök ɛ lak. Ɛmɛn in nɛy diaal in ci duɔth. Ɛmɛn i̱ buɔ̱m luäŋ adumɛ bi ka̱m kɔn diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Mal yɛn. Mal yɛn kuayni. Mal yɛn yuɔ̱ɔ̱th. Ɛ gɔaa ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nhiam dee lar ciötdä. Ɛn ɛ gua̱a̱m ba thi̱n. Ciötdä ɛn Math Nyawaar Mut Wi̱i̱w. Gua̱a̱th in la̱tdä thi̱n a Gambɛl ɛ. Pɛth bi tɛɛrɛ kä Gambɛl kä thi̱n nɔdan. Jɛn gua̱a̱th in la̱tdä thi̱n nɔmɔ. Kä gua̱a̱th ëë tuɔɔk in la̱tdä thi̱n. Ɛ jɛn Kuäär La̱ŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëë tuɔɔk in la̱t thi̱n. Cä kulɛ ɣööth kä Gambɛl ɛ. Ɛn bɔ dee tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. La̱r dämaar ni Peter Köl Dɛr. Dee ma la̱rɛ kɛnɛ kawa̱a̱cni tin ci nhɔk ɛn ɣöö bɛ kɛ bo̱o̱th. Kä bɛ kɛ lɛ nööŋ ji̱ cieŋdiɛn ti la ci mani. Dee tɛ̈th lɔaac in dɔ̱ŋ nyɔk ɛ lär. Dämandan ni dee bi ruɛy in ci nhɔk ɛn ɣöö bɛ ben kä kɔn kä rɛɛw. Cɛ ben kɛ ben ëëdan kä cɛ wä nhɔk ɛn ɣöö bɛ ben nyɔk kä kɔn. Dee tɛ̈th lɔaac ɛmɔ ka̱mɛ. Dee bi ruɛy bi Kuoth puɔth. Kä bi mal te kɛɛl kɛ ji̱ rɛy la̱t in ti thi̱n. Kä bi mal te kɛɛl bɔ kɛ wa̱a̱cni kɛnɛ ja̱ŋ Kuɔth ni kui̱c kɛnɛ däman ni Peter Köl. Kɛ kawa̱a̱cni diaal in kulɛ te kɛɛl kɛ wi̱ni mi kɔn ci lo̱ckɔ tɛɛth kɛ min ci yɛn ɛ la̱t rɛy wec in wanɛ mɛ kä lueek da̱ŋ rɛw tini. Nhɔk nɛy ɛ bä ɣöö mi nhɔk Kuoth ɛ. Bi nɛy pal kɛ kui̱dun kɛ ɣöö mi wee nyɔk ɛ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ dee yɛn dɔ̱diɛn nyɔk ɛ ŋun bä nhɔk nɛy ɛ ni ɣöö dee yɛn nɛy nyɔk ɛ muc duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ci bun da̱ŋ rɛw tin ci yɛn kɛ lät kä kɔrɔɔni. Cikɛ kiɛt agɔaa ci duɔ̱ɔ̱r buɔ̱n ti kɛn kɛnɛ buɔ̱n kɔp ti̱i̱ri. Nɔmɔ nhɔakä jɛ bä ɣöö mi ci Kuoth yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r dee yɛn lɛ ca̱r kɛ min dee yɛn lɛ ka̱mɛ. Ka̱m kɛ nɔmɔ ɛ jɛn lɛr in dɔ̱ŋ dee thök. Tëëkɛ riɛt mi dɔ̱ŋ dee lar kɛ kui̱ Baibol kä Baibol in bia wä kuɛn kä bi nɛy kuɛn. Ɛ buk David, buk David dit. Cio̱kä 133. In la lar te mat kɛ puɔ̱th ɛn ɣöö te mat kɛ puɔ̱th ɛ jɛn kun nɛy lɛ jiäk kɔrɔɔm mɔ. Ɛn ɣöö te mat kɛ puɔ̱th ɛ jɛn kulɛ tekɛ yɛ mɔk kɛ kawa̱a̱cni. Mi thilɛ mat puɔ̱th thil duɔ̱ɔ̱p mi dee tekɛ yɛ kɛ kawa̱a̱cni. Ɛn wanɛ mɔ bi yɛn ɛ wä kuɛn ɛn min lot matɛ. Ɛn gɔɔydɛ ci nɛy jiäk täämɛ kä jɛn nyɔk nɛy ɛ luc yɛ mɔ. Min dɔ̱diɛn a dit mi tekä 444 kä buk ɛmɛ. Min da̱a̱n nhɔakä ɣöö dee jɔwdɛ kam nhial dɔ̱ŋ cä kulɛ jäny. Kɔn nɛy da̱ŋ diɔ̱k kiɛ rɛw ti ci nhɔk tɔ̱ni. Kä dit ɛmɔ ruacɛ kɛ kui̱dan kɔn la̱a̱t. Ruacɛ kɛ kui̱dun yɛn gaat manikɔ tin tekä America. Tëëkɛ bäth mi ci ruac thi̱n. Bi rɔɔdu 444. 444 kä bok ɛmɛ, kä bok ɛ wän ɛ 17. Kä bok ɛ wän ɛ 17. Mi tëëkɛ ram mi dee a ŋa̱c kä dee nɛy bä kam nhial kɛɛl ɛ gɔaa. Mi ŋäcɛ ɛ ciɛ ɣöö ram mi baam ni rɔ bä. Tëëkɛ mi lotɛ mi kɛtdä jɛ kɛ jɛ. Kɛtdä jɛ kɛ jiäk in cä jiäk yɛ kɛɛl. Kä kɛtdä jɛ kɛ ɣöö bi raan rɔɔdɛ niɛk. Mi ti wi̱i̱ dääkä bunkä bi rɔɔdu niɛk kɛ ta̱a̱m bi dääk kɛ jɛ kiɛ bi buɔ̱ndu la̱t kä duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kä bia rɔ niɛk bä yɛn gaat manikɔ thɔ̱ŋ mi kɛ matdun kɛɛl. Yɛn gaat diaal tin te kɛɛl wi̱ni mi. Ɛ jɛn ɛ lat bä dhiɔkä bi wä jiäk thi̱n. Gɔaa bä dɔ̱ŋ bi nɛy jɔkdɛ yuk kam nhial in dit ɛmɔ. Kä banɛ jɛ cu liŋ bä min latdɛ. Kuoth tɔ̱ɔ̱cnɛ kɛ jɛ, Kuoth niɛnɛ kɛ jɛ. Kuoth tɔ̱ɔ̱cnɛ kɛ jɛ, Kuoth niɛnɛ kɛ jɛ. Kuoth tɔ̱ɔ̱cnɛ kɛ jɛ, Kuoth niɛnɛ kɛ jɛ. Kuoth ja̱a̱nɛ kɛ jɛ, Kuoth ja̱a̱nɛ kɛ jɛ. Kuoth lua̱a̱nɛ ni kɛ, Kuoth mi̱ee̱nɛ ni kɛ, Kuoth ma̱a̱nɛ ni kɛ, ŋun yiëëdɛ jɛ. Kuoth tëë wanɔ ni tɔ̱ kɛ wa. Kuoth tëë wanɔ ni tɔ̱ kɛ wa. Kuoth ɛ buay kä Kuoth ɛ jɛ ruac. Cäŋɛ kɛl ɛ cɔl yɛ riɛk jal cɛ nyɔk. A buay wä rɛy ruac, o buay wä tëë wanɔ. Kuoth thilɛ däk, Kuoth thilɛ tiɛɛl, Kuoth thilɛ däk, Kuoth thilɛ tiɛɛl, Kuoth duŋdɛ nhɔk, Kuoth duŋdɛ kɔc lɔc, Kuoth gɔ̱rä kɔc lɔc, Kuoth gɔ̱rä nhɔk duŋ. Kuoth jɛ kɛ tiɛɛl mi lo̱k kɛ nyɔk. Mi go̱o̱rɛ kuak kɔn pen tin kɔn. Mi go̱o̱rɛ kuak kɔn pen tin kɔn. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Bi puɔth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kä nhɔakä rɔ. Ɛn walɛ. Ɛn walɛ. Pal kɔn kɛ cäŋ 15 kä pay 1. Ruɔ̱n 2012. Kɛ ɣöö bɛ ri thi̱n ɛn ɛmɛ mɛ ni̱n diaal nhiam. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ci kɔn ɛ ŋa̱cnɛ diɛ yɛ ka̱n lar ɛn dan dɔ̱ŋ ca gɔ̱a̱r yɛ kä pal gua̱a̱mɛ. Kɛ ti ŋuan bä mɛn dee lar bä kɛ kui̱ tɛth lɔaacdɛ mi tɔt bɛ kuɛn. Mɛn nhiam ɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th tuɔɔk pal thi̱n mɛn dan ka̱n ciötdä ka̱n lar. Ciötdä cɔal Peter Gatwec Ɣöth. Nikɛ cäŋ ɛ jɔp kɛ jɛn luaak ɛmɛ. Mɛn mɛ ci latdɛ kɛɛliw cɛ thuɔ̱kä. Ci lɔcdä tɛth kɔn nɛy diaal cia lät kä yɛn ji̱ kui̱ yiëër. Kɛ ɣöö kuɔɔk ëlɛ di̱t kɛ ni a yiëëth kɛ wädiɛn ŋɛɛr kä la kɔmiti yiëëth kiɛ bɛɛny leni kɛ wädiɛn jɔk. Cia nɛy kɛn kɛ run ti ŋuan ti wee wä nhiam. Tɛ̈th lɔaac kɛl mi dee lar nɔmɔ. Mɛ rɛwdɛ ɛ ɣöö nɛnɛ mëë cikɛ thuɔ̱k ɛ la̱t. Cia nɛy jiök ɣöö nɛnɛ kua nyuur. Kɛ community tini cia nɛy moc kɛ nyin nyuurkä. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ci dee la̱t ni duel mi ci bi tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Cia duel mɛ la̱t kä cia kɔm ni kɛ ŋun. A diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö ci yɛn lar mi lätkun diaal tɔ̱ cikɛ thuɔ̱k. Cakɛ yɛ moc kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö bi yɛn Kirmith ɛmɔ bi a la la̱t a tɛth lɔcdun. Cia nɛy moc kɛ mi ci nɛy Kirmith bɛ la̱t ɛ cia nɛy moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö ci nɛy ri̱ŋ ël nɛy a cam ci nɛy ɛ cam kɛ jɛ ruɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A man dɔ̱diɛn ɛ ɣöö mɛn ci ti diaal tɔ̱ ci kɛn kä thuɔ̱k cia biɛl luaak Kuɔth. Ci yɛn ɛ nyuɔ̱th nɛy kɛ ɣöö cia nɛy moc kɛ kɔr ɣɔ̱ɔ̱ni kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ dee la̱r yɛ. Ɛ ɣöö mi nhɔk Kuothɛ lät diaal bia la̱t kɛ tetkun. Bi puɔ̱th Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.